vraiment ce qui est. Auscultation. Acte 1. Action. Ah, Makoso. Est-ce que tu écoutes des conseils des ministres là? Ah, quel conseil des ministres là? C'est toujours les mêmes personnes qui prennent encore les mêmes décisions alors que rien ne change. En tout cas, dans notre pays là, il n'y a plus rien à dire. Il faut seulement subir. Allons plutôt voir si Tantine Agad peut encore nous offrir un bon. Parce que là, vraiment, j'ai très soif. Yeah! Regarde l'écart entre ce qui est et ce qui devait être. Dans mon pays. Dans mon pays. Regarde l'écart entre ce qui est et ce qui devait être. Dans mon Gabon. Dans mon pays. Regarde l'écart entre ce qui est et ce qui devait être. Hein? C'est mon pays ou quoi? Regarde l'écart entre ce qui est et ce qui devait être. Là. Y'a trop de choses à dire ici à part le qui veut. Pendant que les bêtes se prennent la tête pour dire qui peut. On est dans la merde jusqu'au cou, on se met à peine debout. Le Gabon pleure depuis des années, on en fait tabou. On grandit avec la rage des années 80 pendant que nos pères ferment leur gueule. Ils conjuguent le verbe attendre. Ah mon fils, on va encore faire comment? Y'a trop de choses à faire, change d'abord ta mentalité. Arrête de courir pour la thune, où est ton intégrité? Ton pays géré en entreprise familiale, les trois pouvoirs de l'état vassalisé. Où est l'égalité sociale dont tu parles souvent? Où est le pacte solitaire dont tu brilles le nom? Rentabilité, instabilité, imbécilité. Résume bien ce que vous êtes jusqu'à pas la peine. Pas d'assurance maladie que du crédit. Remboursable en mangeant du riz plat midi. Un peu de Gabonais en plus de frigidaire pour un mois. À partir de 15, on prend des bons chez le logement. Un pays où la corruption devient une loi, il faut payer cash. Pour avoir un papier légal, ça m'est égal que l'homme censure ou pas. Je dis ce que je pense, même si peu après c'est moi la part. Incroyable mais vrai, pour avoir ta carte nationale tu dois trimer comme pour avoir un visa pour les States. Moi je pense que le pays est bafoué, il faut rebondir depuis la base, il faut se l'avouer. C'est le cas d'un pays en croissance, en développement. Ah, quitte-moi là. Tu penses que tu es la seule personne à avoir pensé comme ça? Ils sont combien qui sont venus de pays de blancs là-bas pour venir changer le Gabon? Mais ils ont fait quoi? Truc. Putain, c'est quoi ce bordel là? La coupure d'électricité, ça vient Putain, vas-y, coupe. On va reprendre la scène, vas-y. C'est pas mais il suffit plus de penser, il faut agir. Joindre la la parole, faire chacun son rôle, parle de parabole, dire la vérité, même si après t'as pas de promotion. Écarter les rues, avoir au moins une bonne gestion. Regarde le paradoxe. Théoriquement, le Gabon est l'Eldorado endémique, idyllique, je dirais même paradisiaque dans la forme. Mon pays est un ghetto, tu le sais. Nous vivons tous dans des bidonvilles, en grande major les poches vides. Délinquantes, ma titi, absence d'infrastructure, chômage. On parle même de travailleurs pauvres. 92% de lettrés agissent comme un alphabet. Conséquence, le pays vit la régression. Et on consomme tous cette galère comme une agression. Où tu vas, suffit d'attendre qui t'accueille. Tu dois attendre pendant des heures et avoir la chance pour être reçu. On en a marre de vivre dans la précarité, de voir les choses se faire malheureusement, reste la bouche cousue. Incapable, une bande incapable, la génération de nos parents, mis Gabon sur une cale. Ah voilà, il faut faire attention avec moi. Tu crois que c'est de ma faute si je n'ai pas d'emploi? C'est de ma faute si je n'arrive pas à me soigner? C'est de ma faute si je n'envoie pas les enfants à l'école, hein? Tu as raison. Regarde l'écart entre ce qui est et ce qui devait être. Dans mon pays, tout se passe comme dans un cimetière. Regarde l'écart entre ce qui est et ce qui devait être. Dans mon pays, tout va comme dans les troncs. Regarde l'écart entre ce qui est et ce qui devait être. Dans mon pays, l'incorrect a pris